Offside. Offside. Eh, sibuk nah baja. Offside. Lecun nak deh. Jadi kan pernah ini. Deh, ma lah kawan mabar ko. Paja ko sibuk lo cewek nak, cak nak muah nyo main lah. Ari main surang se lah. Di warna nasib dah, pe. Kok lah buntuang lah ni. Tak mah, suak lah. Cak ode wan cak pulang lai, wah, mangak siko ko. Cak marokok, marokok lah abih lo ah. Bintang kape. Tak mah. Payah ko manga manuang, bapi indak. Eh, alah ni. Eh, di ma lah si Dewo, telepon lah saketek lah. Deh, ko sia lo nepon ko, mandeh-mandeh jago. Ya, tagang HP ni kan deh. Halo. Halo. Di ma, Dewo? Di Mega. Oh, kau duduak sinan, ah? Oh, taragak, Dewo sibuk nan nampak dah, ah. Dewo sibuk se nampak dah, eh. Yo, di tampek Mega Dewo. Yo. Yo, turuik kini, ah. Sip. Eh, ma lah kawan mabar ko. Paja ko sibuk lo nyo, indak lo ba-HP tu. Tahu nah den ndak ba-HP. Ih, tantang ka main HP nyo. Bak mano-mano tu urang bodoh. Cak topi tu caliak liak. Gagah lo liak kan. Dia ado rokok paja. Ado urang rami sinan eh. Wak ndak ado apo-apo lah. Pitih sarik. Lah, payah nah pitih ni. Kalam baa ni, oh. Lampu ndak lo, aduh. Nah, ni siko ko preman ko, HP ni nak HP, cak pulang. Nah, siko. Ni ko, eh. Cok, den mabar dulu yo. Eh, jadilah, serang lah. Deh. Beko ngecek liak deh, den fokus naiak rank ah. Jadi, jadi. Jan gaduah lo. Jan gaduah, jan gaduah. Nan paja awak ndak jaleh sampai deh. Main game Mobile Legend. Abang kek ang kini ko? Master 4. Lah bara rang dapek? Oh, 11 tu. Dia pandai yang main game. Eh, den ndak tahu je game tu dah. Nah, bia den aja nah. Mantap lah. Asalnyo dek goblok ah. Itu den aja lah. Mantap skin mah. Kami nah. Eh, ndak. Tapi lah den aja nah. Eh, ndak pandai den tu. Ih, bilo lah santiang ni. Den apo yang ka dimainan ko, HP se ado, apo lai ML ka dimainan. Apo nan seru den kini? Pantang seru eh, indak kan tambuah push rank mah. Kami lah, Nep. Tapi den aja nah. Pandai main panah. Mangang tok. Ado ndak papi yang tu. Ka main. Ndak seru main nampak den ko. Eh, cubo lo tagiah mah. Ko lah. Beko, deh. Mainan gang lu. Wak rekal lo nambah darah, baru main deh. Wak ajan, yo, goblok bana wak ajan. Sakik goblok. Deh. Jelas tak lo? Apo skin? Ah, skin biaso. Ko untuak nembak. Ko skill, bia gadang apo peluru eh. Iyo. Ko hujan busur. Hujan busur. Kalau koko dapek level 4, beko pencet ko mailang wak, tambah kancang lari. Ko mampacapek ko, mampacapek tembak. Lah, nanti. Ah, lai, lai. Ah, cus tek lo. Eh, mati gak ko? Lah, doa doh. Kan. Cubolah tek lo. Lah, den ka main dia. Eh, ang den gaduah dah, den surang main dang, wah. Surang seru kan pak dang, wah. Sakalinyo. Eh, surang seru dang, wah. Di payah manang, wah. Ari manang mikian urang selalu, ya. Boleh, boleh. Pirin payah gula main, gua nama. Ado dapek main sakali nak dapek nyo deh. Oi, jaleh HP den ang lo nak main. Ya, Ego wanang, ah, main ah, den main lah. Ang mangang ko. Ang pakak. Padahal den lah damage dang tadi tu. Pati ambil lah. Ado lendo main ang lo ngocok surang. Kill nak do lah. Mati nan banyak ah. Lah, den pulang lah. Yo pulang lah, nak peduli, den peduli je game lo. Baru ang. Ang kapan-kapan bisa den cari nyo tok. Tingga lo den surang sakuliah. Kawan lah bi pulang. Dasar bencong kawan mah. Ari tangah malam, alun jam 12 lai pulang meh. Ai, apo lai bisuak ah. Mangapa ja surang ko? Apo dah? Eh, Evan mah. Yo, mamba ah. Kabar ndak? Ari halo, cari si Dio ah, tu kapa? Empan si Dio? Ndak. Mambatu. Bisnis lah. Ndak ado kaba lah, lah jauah kini. Eh, marilah pado manang eh situ. Siko duduak ah. Apo kaba kini, Bang? Ado raso sakik ah. Sakik abang tu? Sakik ati. Eh, saba, Bang. Mungkin bisuak tambah sakik mah. Wak tengok minum, say. Lai ado nampak si Dewo ndak? Ndak. Tang suruahnyo ka apo, ka warkop Mega, tu ndak tibo Mega. Weh, kama lah nyo ko. Apo lai ado, Bang, baok? Pi tingga rumah. Eh, pangalah caro ko. Lah sibuk surang-surang se preman. Eh, entahlah. Labiah jauah. Awak patang manggia ka rumah yo, caknyo, cak mak nyo pai main. Padahal nyo bacewek. Sangaik lah paraminan ni lah. Sibuk jo HP no. Padi amat lah. Abah tu. Pai lah. Pai lah. Tingga lah den surang lah. Den pulang lah, lah. Kadang lu, jalan kah. Awak liek lu. Mega. Mega deh. Baranti tu ah. Dari indah eh. Baranti sia lu nak. Surang den siko, kawan nak do. Kama kawan ko? Mega. Surang ni Mega mah. Oh, Mega. Aku nak HP eh. Macam mana? Kurang lamak dek bang ah. Woi, preman. Lah den buek HP ni ko.